¿Qué tienes, Ricky? ¿Qué te pasa? Hay una cucaracha en mi cuarto. Pues no sé, Ricardo, mátala, sácala o algo. No, es que me da miedo. ¿De veras solían cazar mamuts? No creo. Ya, Victoria, por favor, ayúdame. Bueno, a ver, quítate. Ten cuidado porque es que... ¡Ay, son de las que vuelan! ¡Ay, te digo! Ricardo, tú mátala, tú estás más grande. Pero tú eres más valiente. Aparte, pobre cucaracha, ha de tener hijos y familia. ¿Desde cuándo eso te importa? Claro que sí me importa, Ricardo. ¿Qué crees, que no tengo corazón? No, no tienes. No te importa la familia de los humanos, ni sus hijos, ni nada. Ah, no, los humanos no me importan. Los animales sí. Ay, es que si la matas te doy 50 chocolates. Ricardo, eso no sé. Y que se va y voy.